بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. En ɗonno jannga tafsiru aayaaje ragareeje haa Suratul Baqara. En janngino haa en jotti haa mufassiru men wi'i wa qila fi qawlihi. Wi'aama haa konngol Allah, "Wala tuhammilna ma la taqata lana bih." Jawmiraawo am, taa deftin min ko min ngalaa baawɗe. Kanjum man ɗo huwa hadithun nafsi, o wi'i ɗum numo on. To ni ɓii Aadama nanngirte be ko o numata, nden kam o deftiniraama be ko o waawataa. Wal waswasa, e ko soksoktata nder ɓernde. Wa qila, wi'aama haa konngol feere haa fassirooɓe ɓe mbi'i hayajanul ghilma, ɗum ummaago suuno. Kanjum wi'ete wala tuhammilna ma la taqata lana bih ɗo. En anndi deydey aljanna ɗo kuujeeji ɗon ɗi yaarata haa aljanna, yiite bo kuuje ɗon ɗe yaarata haa yiite. To tokkaago suunooji ɗo ɗum yaaran haa yiite, kanjum waɗi ɓe molti ɗum. Wa qila, wi'aama huwal hubbu, kanjum woni yiide. En bolwino keenya yiide bo ko waɗata ɓii Aadama. Waɗan mo o nyawa, waɗan mo o sawta, mbaran mo fuu. Wa qila, wi'aama woodi haa lenyol Arab en, lenyol ɗon ɓe mbi'anno Bani Uzra. Yiide maɓɓe to goɗɗo yiɗi kam ɓe maayan. Kanjum on o wi'ata, "Ya la'imi fil hawal uzriyi ma'ziratan." Nde jannguɓe Burda ɓe anndi catol man. "Ya la'imi fil hawal uzriyi ma'ziratan," waato yiide nde Bani Uzra. To goɗɗo yiɗi haa maɓɓe, kamɓe kam maayan. To kanjum on o wi'ata haa ɗo, haa nder ko molta man ɗo, woɓɓe feere mbi'i ɗum yiide on. Wa qila, wi'aama huwa shamatatul a'da'i, ɗum jaleende konne'en. Jaleende konne'en bo ɗum huunde molteteende. Konneejo ma yi'a ko seynata ɗum haa ma. Ko seynata mo bo, a anndi ɗum ko torrete on. Ko seynata konneejo ka pat ɗum ko torrete on. Wa qila, wi'aama huwa al furqatu wal qati'a, kanjum woni taƴaago lenyol. Soynde yillaago lenyol, kanjum bo ɗum huunde mawnde. Wa qila, wi'aama huwa maskhul qirada, kanjum woni moyteego ɓiɓɓe Aadama wartira ɓe baaɗi, wal khanaziri, be gaduuji. Kanjum on molta haa ɗon. Na'udhu billahi min dhalika kulli. En moltori Allah be bolwaaɗum ɗo fuu, maana en tori Allah hisna en ɗum. Nden o wi'i, "Wa'fu anna," yaafa min, ay tajawaz an dhunubina, yaafan min dhunubaaji amin, wamhuha, moytu ɗi, anna, ɗi acca min, waghfir lana, suddan min dhunubaaji man, ay ustur alayna dhunubana, suuɗan min dhunubaaji amin, wala tafdahna, taa bustu min. En anndi nyalawmaare darngal ɓii Aadama wara. Ndaa be zunubaaji ko o waɗi haa yeeso himɓe fuu ɗo, ɗum mbustu. Kanjum on kadi en tori Allah cenɗo hisnu en ɗum. Warhamna, hinna min. Hinnaye Allah haa duniya kam, ko moy heɓan ɗum. Wa rahmati wasi'at kulla shay, Allah ceniiɗo wi'i. Hinnaye am feesani kala huunde fuu. Kanjum waɗi haa duniya ka ko moyjo heɓan hinnaye Allah, ko o ɗowtiiɗo, ko o ɗowtaaki fuu. Amma haa laahira kam, sey muuminiijo. Allah wi'i, "Wa kana bil mu'minina rahima." Allah ceniiɗo o heero hinnayeejo haa muumini'en. Maana tana muuminiijo ka hinnataake haa laahira. Ay tughammiduna bi rahmatin. A mutna min haa nder hinnaye, tunjina biha, mo kisnirta min be mum, min iqabika, daga to yangada ma. Ɗo haa laahira, haa duniya ka ko moy hinnaye Allah meeman ɗum. A tawan goɗɗo mo laatay julɗo, o maran njamu, o juuta balɗe, o maran jawdi, o mara rewɓe, ɓikkoy, kuuje pat o ɗon mari. Ɗo pat hinnaye Allah. Amma haa laahira kam, sey muuminiijo. Fa innahu laysa binajin min iqabika illa man rahimtahu. Walaa mo hisata yangada ma sey mo a hinni. Wa qila, wi'ama, inna, no minon, la nanalu, min keɓata, al amala, kuugal, bi da'atika, be ɗowtanki ma. Wala natruku, min accata, ma'siyataka, yedduki ma, illa bi rahmatika, sina be hinnaye ma. Sina Allah hinni ɓii Aadama, o fotay o rewa Allah. Sina Allah hinni ɓii Aadama, o fotay o nangto haa gedde. Kanjum waɗi moodiɓɓe feere passitiri la hawla wala quwwata illa billah. La hawla, dabare ɗowtango ma wala. Dabare ɗowtango Allah wala, wala quwwata, sembe nangtaago acca gedde wala, illa billah. Pat sey to Allah walli goɗɗo. Nden o ɗo fassitirana en ɗume woni rahma. O wi wa aslu rahma, ko woni asli hinnaye ɗo, riqqatun, waato ɗum ɗelmuki haa ɓernde. Waato ɓernde ɓii Aadama laata ɗelemnde, huunde pat o enɗoto ɗum, kanjum woni non. Ɗo to haa ɓii Aadama. Taktadi, ɗum ɗo hiito, al ihsana, wo'inki, ilal marhumi, haa hinnaaɗo. Ɗum waɗanan mo riqqa je woni haa ɓernde maako ɗo, waɗa o wo'inana mo o enɗi man, mo o hinni man ɗo. To amma ɗo haa tagdi on. Wa idha wusifa, to ɗum sifira, wa idha wusifa biha Allahu ta'ala, to Allah ɓaŋgiiɗo on sifira be rahma man ɗo, haa ɗon ka na ɗum riqqa kadi. Haa ɗon ka falaysa yuradu biha illa al-ihsanul mujarrad. Walaa ko nufirte be man koy na ɗum wo'inki tan, wa tafaddulu, be mo'ugo, alal ibadi, dow jeyaaɓe. Allah ka to e rahma wari haa maako, to a sifiri mo be rahma ɗo, maana o wo'inanoowo tagle, o moƴƴanoowo ɗe. Kanjum o wi wa tafaddul alal ibad, be moƴƴango jeyaaɓe, dunar riqqati, ko luuti ɗelmuki ki en mbino haa ɓii Aadama go, warata haa Allah kam. Wa qila, wi'ama, inna talaba al afwi, no ni ɗaɓɓitugo yaafuye, huwa, kanjum woni, an yusqita anhu iqaba dhunubihi. Ɗaɓɓitol yaafuye ngol en tori Allah, wa'fu anna, waghfir lana, warhamna ɗo, ko woni non, woɓɓe bo passitiri, ɓe mbi ɗaɓɓitirgo Allah yandinana jeyaaɗo mum yangada zunubaaji maako pat, kala ko o yeddiri Allah fuu, Allah ta yangitira mo be man. Wa ɗalabul maghfira, be ɗaɓɓitugo suddaneego zunubi. Wa ɗalabul maghfira bo ko woni non, huwa, kanjum woni an yastura, waato je en passitiri jonta ɗo, wa'fu anna on. To, waghfir lana bo ɗume? Kanjum o wi wa ɗalabul maghfira ɗo. Kanjum bo huwa, kanjum woni an yastura alayhi sawnan, no Allah suura mo haa gedde maako, ngam sawnan lahu, ngam reenugo mo, min alfadiha, iɓgo e mbustu haa nyalawmaare darngal. Ka annal abda, bana a numma no jeyaaɗo, yaqulu, ɗo wi'a, atlubu minkal afwa, mi ɗo ɗaɓɓita yandinaneego yangada zunubaaji. Wa idha afawta anni, to a yandinani yam yangada zunubaaji am bo, fasturhu alayya, suuɗu ɗi har am, mbirnanami ɗi tata ɓe ngi'am mbustu am haa nyalawmaare darngal. Fa idha afa Allahu, to ni Allah ceniiɗo yaafi ɓii Aadama, ta'ala anil abdi, to Allah ɓaŋgiiɗo yaafi jeyaaɗo, wa satarahu, o suuri mo, nden ɓaawo man talaba rahma kadi, on o ɗaɓɓiti hinneego. Waato to en paami haa wa'fu anna, waghfir lana, warhamna, ɗi tati ɗo, wa'fu anna kam ɓii Aadama ɗaɓɓiti ta Allah yangitira mo be zunuba maako. Waghfir lana bo o ɗaɓɓiti Jawmiraawo ceniiɗo suuɗana mo zunubaaji maako ta ɗi mbanga ɗi mbusta mo haa darorde darngal. Nden ɓaawo man on kadi o tori rahma Allah, hinnaye Allah. E ɗume woni rahma Allah man? Kanjum bo, kanjum woni hiyal in'amu kadi. Kanjum woni moƴƴaneego, wal ihsan e wo'inaneego. Liyafuza, ngam o tinoro, bin ni'ami, be neemaaji, wa thawabi, be mbarjaari kadi. Ɗo bo ɗum konngol haa konnguɗi fassirooɓe. Ɓii Aadama haa hisa haa nyalawmaare darngal ɗo, derɗiraaɓe, sey to o yaadi be ɓernde hisnde. O wi, "Anta maulana, an woni walloowo amin, ay nasiruna, walloowo amin, wa hafizuna, reenoowo min, Wa waliyuna, kettiniiɗo amin, wa mutawalli umurina, kettiniiɗo fiiji amin. Waato Jawmiraawo ceniiɗo woni non. Nden o wi: "Fansurna alal qawmil kafirin." Wallu min haa dow yimɓe wulɓe. Yaani ko o muuyata aljahidina, wulɓe mo'e Allah. Alladina, ɓen, abadu, rewɓe, gayraka, tana ma, rewɗo tana Allah. Kala mo rewi tana Allah pat, o wuli mo'e Allah. Wa jahadu, ɓe nguli wahdaniyataka, ngootimmaaku ma, ɓe kirritaaki Jawmiraawo gooto. Qala Ibnu Abbas, Abdullahi ibnu Abbas wi'ata, fi qawlihi ta'ala, haa konngol Allah, gufranaka ɗo, gufranaka rabbana. Qala, o wi: "Qad gafartu lakum", Jawmiraawo wi: "Mi yaafi on", nde ɓe tordi be banni man ɗo. Wa fi qawlihi, haa konngol Allah, "La tu'akhidhna", ta nangir min, in nasina, ta nangu min to ni min ngejjiti, aw akhtana, ko min mboofi, en jangino ɗum, en caali. Qala, haa ɗon bo Allah ɓaŋgiiɗo wi: "La u'akhidhukum", mi nangata on. Rabbana, Jawmiraawo amin, wala tahmil alayna isran, ta eftu teddeenga haa dow amin. Qala, o wi ɗo bo Jawmiraawo wi: "La ahmilu alaykum", mi eftanta on teddeenga man, woni zunubaaji. Wala tuhammilna, ta deftin min ma la taqata lana bih, ko min ngala baawɗe. Ɗo bo qala, Jawmiraawo wi: "La uhammilukum", mi deftinta on ko on ngala baawɗe man. Ɓaawo man on kadi ɓe mbi, nde Jawmiraawo wi banni, sey ɓe mbi: "Wa'fu anna waghfir lana warhamna." Yaafa min, suddan min zunubaaji amin, enɗa min. Anta maulana, an woni walloowo amin. Fannoy, ɓaawo man ɗo waɗi, anta maulana ɗo. Fanzurna. Na? Aywa, fansurna. Fansurna, wallu min alal qawmi, dow yimɓe alkafirina, heeferɓe. Qala, o wi: "Qad afawtu ankum", mi yaafi on. "Wa ghafartu lakum", mi suddani on zunubaaji mon. "Wa rahimtukum", mi hinnake on. "Wa nasartukum", mi walli on alal qawmi, dow yimɓe alkafirina, heeferɓe. Ɗo pat Jawmiraawo jaɓani ɓe do'aaje man. Derɗiraaɓe, mi wi on haa darngal ɗo, ɓii Aadama hisata sina to o yaadi be ɓernde hisnde. Ko moyjo haani o tefa ɓernde maako kam hisnde na, iga jonta, iga o ɗon haa duniya ɗo, iga yaake o wasmitay, yaake wasmirru nafata. Ngam jonta ɗo dabare ɗon, goɗɗo ɗo yeeɗi, ɗo yamɗi, waawi huwa. Haa ɗon goɗɗo laarata ɓernde mum, nde nyawnde na, ko nde hisnde. En andi Jawmiraawo wi: "Wala tukhzini yawma yub'athun, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim." Ta bustam nyande ɓiɓɓe Aadama ummitinte ɓe ndarne haa yeeso Allah. Nyalawmaare nde jawdi nafata, ɓikkoy nafata. Haa duniya ɗo, yaake feere goɗɗo wallitoro be jawdi, hisa masiibo, yaake feere bo wallitoro be ɓiɓɓe mum. Amma haa darngal ka non wala. Nden o wi wala mo hisata haa ton sey mo wari haa yeeso Allah o wardi be ɓernde hisnde. Hisnde haa ɗume? Nde hisi shirku kam. Shirku wala, naafikaaku wala, ila akhiri. En andi hadise, en andi aya wino: "Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun." Waato ko ɓe kuwi kuuɗe kalluɗe kalluɗe ɗo toomni ɓerɗe maɓɓe, waawata o huwa kuugal ɗowtaare. "Wa idha qamu ila salati qamu kusala." To ɓe ummanto julde ɗo, ɓe ummo be mbaatendam. To goɗɗo gedde ɗuuɗi haa ɓernde, nde ɓalwi, deydey bana ko aya ka ɗo wi, nden yaake man kala kuugal dewal pat saɗanan mo. Ummo nanga naafa jemma ɗo o waawata. Suumo ɗoorayeeje altine be alhamisa ɗo o waawata. Suumo nyalɗe tati haa lewru ɗo o waawata, sakko suumo hande yara jango. Waɗa zikriiji ɗo o waawata, janga Alqur'an ɗo o waawata, pat mbaatendam. Donc to goɗɗo yi banni ni, o hiita hoore maako, o hefta gedde on ɓalwini ɓernde maako. O habda no o lootirta ɗum kadi. Ɓernde tunwan bana no njamndi tunwirta. Sey to ndi woggaama, nden ndi laaɓa. Nonnon ɓernde ɗo bo, waato nde tunwan kayre bo, nde tunwira be gedde. E ɗume laɓɓinta nde? Ɓii Aadama tuubana Allah. Nden ɓaawo tuubu man o huwa kuuɗe ɗowtaaje kadi. O huwa farillaaji be naafilaaje. Naafilaaje ɗo ɓaddinan mo haa Allah, haa warta o wolwataa huunde sinaa to Allah yiɗi nde. O nanataa huunde sey to Allah yiɗi nde. O yi'ataa huunde, o laarataa ɗum sey to Allah ɗon yiɗi nde. Be kuuɗe naafilaaje ɗo on o hewtorto daraja non. Naane bo ɓernde ɗon no ɓalwi no o waawataa waɗgo ko ɗume. To kuuɗe ɗowtaaje ɗo ɗuuɗi bo, o mara sembe waɗgo ko ɗumejum. A tawa o ɗon waawi ɗum. Hadiisewol wari, hadiisewol Nu'man ibn Bashir. O wi: "ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب." حديث متفق عليه. O wi tayre ɗon haa ɓanndu ɓii Aadama ɗo, to nde wooɗi, ko lutti pat wooɗan. To nde wonnake bo, ko lutti pat wonnoto. Ko a haɓdata pat, haɓdu ɓernde ma laaɓa. Taa nganyaandi tawe ton, taa baadi tawe ton, taa fewre tawe ton, kala gedde fuu taa tawe haa ɓernde nde. Waato to a heɓi non ni, a heɓi kadi terɗe ma maran sembe, a huwan kuuɗe ɗowtaaje. رب كلمة تلقي صاحبها وسط النار. Ɗuuɗi kalimawol gootol ngol ɓii Aadama wolwata, ngol sakkina mo haa nder yiite. Kanko o faalaaka ngol, o yi'a bana ngol mawnaay. Ɗuuɗi kalimawol ɓii Aadama wi'ata ngol naada jawmiigol aljanna. Kanko kam o yi'aayno ɗum huunde yottunde haaje. En anndi Allah ceniiɗo wi: "ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد." Ɓii Aadama lafzataa kalimawol ni, koy na malaa'ika'en ɗon mbinda ngol. To en mbi o sena ɓernde, o sena nde haa ɗume? Keɗite, ngu'eɗam noppi mon. O sena nde haa keeferaaku. O sena nde haa o laato o muuminiijo, o julɗo. Ɗo woni o sena nde haa keeferaaku. Nden o sena nde haa shirku, taa o hawtana Allah haa dewal maako. Ɓii Aadama to maayri be shirku, o nastataa aljanna. O sena nde haa warngo, taa o mbara ɓii Aadamaajo. Ko luuti haqqe, haqqe bo sey haa kiita, en anndi ko bo, aywa, na'am. Ko nonnon o sena nde haa naafikaaku. Ko woni naafikaaku ɗo, to o ɗon haa julɓe, o waɗa kuuje booɗɗe, o wangina ɗe. To o yehi haa heeferɓe bo, o waɗa kuuɗe kalluɗe, o holla o ɗon wondi be maɓɓe. O ɗo woni naafikiijo. Ɓe koosi ɗum من النفق. Ko woni nafaq haa luga Arabiya be Fulfulde ɓe ɗon mbi'a mbuɗa mbuɗaaha. Ngaska ka mari kunduɗe ɗiɗi bana ngaska jiire. Ɓe ɗon mbi'a tunnel, nafaq. En fuu en anndi ko woni tunnel. To kanjum man ɗo, naafikiijo bo wi'ira non ngam o mari waccuuji ɗiɗi. To waccu maako haa muumini'en feere, waccu maako haa heeferɓe bo feere. To ko sey goɗɗo sena ɓernde mum haa naafikaaku ɗo bo, naafiki'en caɓɓete haa les yiite. O sena ɓernde nde haa bid'a, nda caɗɗum. O sena ɓernde nde haa bid'a. Ko Shayɗaanu huwata? Shayɗaanu ɗo haɓda no watta pat kuuje ɗiɗi ka ɓii Aadama waɗa. Shirku be bidu'aaku. Ɗo Shaytan ɗo dari hefti heɗɗon on ɓuri halkirgo ɓiɓɓe Aadama. Ngam shirku to ɗon haa kuuɗe ɓii Aadama, o maayri be man, o hisataa. Bidu'aaku to ɗon haa kuuɗe maako, to o wari nyande darngal, o meedeteeɗo haa ɓundu Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. To ɗume woni shirku? Shirku ɗo, shirku kuuje ɗuuɗɗe woni shirku. Ngam shirkul af'ali ɗon, shirkul aqwali ɗon, ɗum kam sey fukaraaɓe keftata ɗum. Waato shirku goɗɗum feere be kuugal goɗɗo waɗirta, goɗɗum feere bo be konnguɗi on goɗɗo waarata shirku man. O wolwa konngol keeferaaku. To amma dammuɗum man ko mi yeccata ɓe janngay no ɓe paamirta, hoosugo huunde laatiinde sifa Allah yowana tagdi. Maa bo rewugo tagdi Allah, hawtana Allah. No woni goɗɗo hoosata sifa Allah yowana tagdi? Goɗɗo o ɗo jo'ini haa nder ɓiɓɓe Aadama ɗo, won goɗɗo feere ɗon, kanko ka daraja maako yotti haa to o yaafi ma ni he'an. To o yaafi ma ni he'ante haa Allah. Woɓɓe ɗon nuɗɗini banni. O ɗon nuɗɗini wayne ka to yaafi mo ni, o hisi on. To, goɗɗo feere bo, o ɗon jo'ini wayne ka ko haa ɗon haa nder qabri mum, haa duniya ɗo. To o wari do'aago, to o wookiri be innde mum ni, on man hisnan mo. Goɗɗo wara do'aago ewna, "Wayne am hisnam, wayne am yiɗam." Goɗɗo bo maayɗo ɗon haa nder qabri mum. Jawmiraawo bo o geeto, o baawɗo, o doggitiray ɗum. Laare no ɗum semtiri. Allah on tagi ma. Allah on waɗi a morsito haa a do'o. Allah o marɗo baawɗe, o marɗo sembe. To sooje'en nonnon, o ɗon mari malaa'ika'en. Ko ɗume o ɗon mari. Be baawɗe maako o hisnete. Be baawɗe tagle maako o foti o waɗa o hisne. Nden a doggitiray mo, a wi goɗɗo maayɗo gonɗo haa nder qabri, "Wayne am yiɗam." To ɗo woni a hoosi kuugal ngal Allah a yowani tagdi. Ɗo nder shirku. Goɗɗo feere ɗon, to o ɗon toro haa do'a maako, sey o ɗaɓɓitira ɗum haa tagdi on, tagdi on hokka mo. Aywa, na'am. Waato, min kam mi yahay, amma ndaa Moodibbo Muusa ɗo yahi. Haa leddi Misra ɗo, haa berniwol Alkahira ɗo, be haa gure goɗɗe haa ton, ɓe ɗon mari nokkuuje ɗe himɓe, qabriije himɓe saalihi'en. Rewɓe ɓe danyata yaha haa ton toro ɓinngel, yaha toro ɓe danya. To, goɗɗo talakaajo yaha haa ton toro njawdi haa qabriire. Ma'a bo haa a woni pat Allah ɗon, a toran Allah hokke. To, irin banni ɗo kanjum woni shirkuuji man. Irin man ɗo to ɓii Aadama maayri be man o hisata qawlan wahidan. Ngam to ɓii Aadama maayi o ɗon jogi, o ɗon waɗa geddal kabirawal, o ɗon fewa, o ɗon njeena, ko o ɗon yara giya masalan. Nyalawmaare darngal fii maako yoftaaɗo haa Allah. Allah ceniiɗo to yiɗi yaafo mo haa geddal maako man. To Allah ceniiɗo yiɗi bo yangita mo deydey maagal, amma ngal dumnata mo haa yiite. To shirku walaa dey, amma shirku ka dumnan. Shirku ka dumnan ɓii Aadama. To ɓernde nde sey nde sene haa kuuje ɗe mi wi'i on ɗo, ɗe mi limtani on ɗe. Sakko bidu'aaku ɗo bo, huugo kuugal ngal annabiijo huuwaay. Ko bo annabiijo huuwi ngal, amma huuwiraay ngal non. Kanjum waɗi bidu'aaku bo Shayɗaanu heɓrata himɓe haa ɗon. Ngam wara wi'e huunde nde a waɗata ɗo na nde woonde na? Foti goɗɗo wara o ɗon wama, o ɗon fiya mbaggu, o ɗon wi'a la ilaha illallah. Na banni, na foti waɗa la ilaha illallah. Ko bo o ɗon janga Alqur'an, o ɗon fiya mbaggu, o ɗon wama. To, jangde Alqur'an be kalimawol la ilaha illallah ka laaɓɗum. Amma waɗgo maako o fiya mbaggu, o wama ɗo ka na annabiijo ka waɗayno non. To ɗo woni bidu'aaku. Irin ko nandi banni. Bidu'aaku man ɗon geɓe ɗiɗi. Ɗo ma goɗɗo ta'a be hoore mum waɗa kuugal ibaada. Ɗo bo o wara o tawa ibaada ka warino iga naane, nden o hoosa o sanja no o huuwirta ɗum. Ɗo woni bidu'aaku. Kuugal dewal ngal laaɓata, ngal jaɓataake sey to ngal mooɓi sharɗiiji ɗiɗi. Ngal mooɓa ikhlas, ngal huuwaama ngam Allah, shirku nastay ton. Nden ngal tokko sunna annabiijo, ngal luutay, nden ngal lutta jaɓeego. To shirku nasti haa maagal ma, ngal jaɓataake. Kala kuugal dewal a huuwata pat laaru, shirku nasti ton na nastay? To shirku nasti ni, ngal jaɓataake, ngal wonni. Nyalawmaare darngal a warata be ɓernde hisnde go. E nonnon, to bidu'aaku nasti bo, ko a huuwata ɗo kam, annabiijo huuwi ɗum na? E nonnon o huuwri ɗum na? Bana no a ɗon huuwira ɗo na? Ngam walaa kuugal haa diina ɗo, ko en marata haaje huuwugo, en tawaay annabiijo huuwino ko umrino. Caka ɗiɗi ɗo. Ko annabiijo huuwino ɗum, ko o umrino himɓe kuuwa ɗum, ko goɗɗo huuwi ɗum haa yeeso maako o tabitini ɗum. Ko a mari haaje fuu. Ɗum Alqur'an a yiɗi jangugo, annabiijo jangino, sahaabo'en jangi, o yi'i, o tabitini. Ɗum zikri a waɗata, annabiijo waɗino zikri, kanko woni afdalu zakirin. Sahaabo'en bo mbaɗino zikri. Donc, sey tokka deydey banno annabiijo waɗiri ɗo. To a juulan ma, juulde maaɗa, annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi, "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Juulde bano on ngi'iri mi ɗon juula. Deerɗam, to a andi no a juulirta ɗo, non no annabiijo juuliri, ɗo ka a hisi. Amma to a anda, a ɗon waɗa tan nonnon kam, Yaawu law fintu iga jonta, iga wakkati ɗon, wakkati ɗon lutti. Taa yaha a wasmita haa yaake wasmirru nafataa. Heftu no a juulirta. Juulde ɗo, deerɗiraaɓe, nde hoyaay, naa bana himɓe koositiri nde ɗo. Ɓaawo tawhid ɗo walaa huunde bana juulde ɗo. Juulde ɗo huunde tilimnde, teddunde, sannde. A annda senuye maare no senorte, no nangirte, no juulirte. Nden hannde a annda bo no a juuliri ɗo tokki no annabiijo juuliri, ɗum ɗo ɗum hoyaay. Nden bo si naa a waɗi non bo a hisataa, sey to a waɗi non. Ɓii Aadama si naa juuliri ban no annabiijo juuliri ɗo, o hisataa. O wi: "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Nde goɗɗo wari no juuli haa yeeso maako iga zamanu maako, juuliri no o juuliraay. O wi ɗum: "Lortu yahu juulu, a juulaay." O wi'aay ɗum: "Lortu yahu juulu, a juuli wooɗaay." O wi: "Kay, lortu yahu juulu, a juulaay." Donc sey goɗɗo hefta no annabiijo juuliri, kanjum ɗo bo hakkiilo heftataa. Hakkiilo heftataa. A mari master, a mari doctorat, a jangi, a yotti haa toy, toy, toy. Bal an ka ko a ɗo fabrika kuuje, ko a non Bill Gates, hakkiilo ma ka heftataa kanjum kam. Kanjum ka sey haa yeeso mallum'en en ngi'ata ɗo ni, mallum'en en ngi'ata bana hakkiilo walaa, ɗo ɓorni jiɓiiɗum, en ngi'ata ɗo yaha jiɓiiɗum, ɗume pat bana ferayɗo, sey kamɓe tan anndi no a heftirta kuugal annabiijo a huwa a hisa. Goɗɗo feere heftataa. Nga o jangi o mari diplômeji o heftataa. Nga o mari ardungal teddungal o heftataa. Ngam o mari njawdi tilimndi o heftataa. Kanjum ka sey haa mallum'en ɗo. Kanjum on deerɗam, to a yiɗi a hisa ni, ɓada mallum'en. Mallum'en sunna ɗo, ɓada ɓe. Maana ko wi'ɓe mallum'en sunna, sunna annabiijo on ɓe kollete, huunde pat no annabiijo waɗiri nde on ɓe kollete. A ɓado ɓe kamɓe on, a heɓa, a hefta ko a huwata. A wara haa mallumjo, a wi'a mo: "Mi wari hannde haa mi juula. A yi'ana mi non no annabiijo juuliri na?" E ko hatta ɗum waɗgo? A yiɗi a hisna ɓanndu ma haa yiite? A wara a tindina juulde man, ko mallumjo man tindine. To o timmini, a umma a juula, o laara, o confirmane, o waɗane cachet haa dow ɗerewol ma nonnon. Bana a hefti, yahu juuliru nonnon. To amma ngam a ɗo fanyo tan, a fini a tawi himɓe ɗo juula, a ɗo juula ka hisnataa, hisnataa. Juulde ɗo nde ɗo mooɓi kuujeeji. Himɓe salafu saleh ɓooymano ɗo, goɗɗo feere to o wari o dari haa o juula ɗo, to o dari o tiiti qibla ɗo, waɗa mo bana ndaa suudu Kaaba ka o ɗo yi'a ɗum. O ɗo jimmiti juula. Waɗa mo bana malakul mawti ɗo dari reena mo haa o timmina juulde, hoosa yonki maako. Waɗa mo haa o dari ɗo bana to dow kaafa siraahi on o dari, o dimbataako. O ɗo dari nonno bana mo dari dow gaasawol. O ɗo dari siriw haa colli wara jooɗo haa dow ko'e maɓɓe, hakke ɓe nde'ititta. Enen bo noy jonta to goɗɗo ɗo juula, o ɗo juula ɗo, a yi'a ni o moosa, o wuuro heɗɗo, o nyaanyo heɗɗo, o sanja, o waɗa ni, o yeesito fuu, o laara kuuje. Goɗɗo ka ewna ɓinngel nela fuu. Ewna ɓinngel nela ni on anndi ɗo waɗa. Goɗɗo o ɗo juula amma o ewna ɓinngel o nela haaje maako. To, o ɗo numa bo non man ɗo o huwan, ko waɗi nga o janngay on. O janngay o anndaa. Jannguɗo ka na anndi ɗo ka waɗata. To, sey en ɓado jannguɓe ɗo, en keɓa en keftan no en juulirta. Nden banni bana no mi yecci on ɗo, juulde maako ɗo, o ɗo mari yankinaare haa maare. To o habbiri ɗo ni, o sendiri be duniya, o ɗo wondi be Jawmiraawo. Haa o timmina juulde nde, o yiifo o woya. Ɓe ƴama mo: "Ko waɗi a woyi, moodibbo am?" O wi'a: "Wallahi la adri aqubilat am la. Mi anndaa juulde am ɗo nde jaɓaama na nde jaɓaaka. Maana to nde jaɓaaka na mi rusɓake. Kanjum waɗi, kanjum woyni yam." To kadi nden enen bo, goɗɗo fiya juulde man no fiyiri nde pat, aljanna on bo o yiɗi be maare. O numa nde yaaran mo haa aljanna man. Deerɗiraaɓe, haa nde yaara goɗɗo haa aljanna ɗo, sey nde wooɗa. Moodibbo feere cancer waɗino mo, ɓe ta'an mo kosɗe. Yaake man anesthésie walaa. Ɓe mbi'i mo sey a yara giya. Min ɗo ngaddane giya quantité kaza a yara, to a yari ɗo, a wuykan. To a wuyki ɗo, min ta'a kosngal ma ɗo. O wi'i ɓe kay, giya kam o yarataa. Allah harmini, o yarataa. Allah waɗay nyawndiigu haa ko harmini. Amma o ɗo yecca ɓe gootel, to o habbiri haa o juula, ɓe ngara ɓe ta'a kosngal man. Sakko ma to o jooti haa o waɗa attahiyatu ɗo, o wi'i yaake man ɓe ta'a kosngal man, o nanataa. Yaake man on ɓe ta'i kosngal. Hakke khushu'u yankinaare kulol Allah. Ɓernde maako walaa haa duniya sam. Goɗɗo feere ɗonno juula, ɓe mbi nde liman silmini, wi julde men ɗo ka ciki darɗe nayi bo, kanko on arti ɓaŋtugo hoondu. O wi kay, cikay. Cikay. Liman wi mo, no a heftiri? O wi, tum to a habbiri ɗo, min mi ɗo yaha Duwala fe'a kuuje warta. Mi wara mi sorrita, mi nyaama riba, nden a silmina. Hande kam mi yehi mi fe'i kuuje, iga mi wartay a silmini, na mi andi julde timmay. Ɗo on o heftiri. To kadi derɗiraaɓe, julde nde haa nde juule nde nafa ɓii Aadama ɗo, sey nde juulire no annabiijo juuliri. Nonno ɓernde nde sey nde hisa toonyande, ɗaɓɓitu. A toonyay Allah na? Kanjum woni yeddugo mo. A toonyay takle Allah na? A nyaamay jawle maɓɓe na? A nyaamay neɗɗaakuuji maɓɓe na? A toonyaaki hoore ma na? To kadi toonyanɗe ɗe pat habdu. To toonyanɗe ɗe a waɗi ɗe kam, ɓernde ma go laaɓay. A yahan laahira go bi gayri qalbin salim. A yaadataa be ɓernde hisnde. To toonyande ɗo bo sey a sena ɓernde ma haa ton. Ko woni mawɗum toonyande bo shirku. Nonnon ɓernde nde a seni nde haa kire na? Walaa julɗo mo a jogori be kire na? Wayne a wolwantaa ɗum. Wayne a yillataa ɗum. Ngam ɗo be darngal ɗo kam mi waawan mi wolwantaa mo. Irin banni, walaa haa ɓernde ma na, walaa goɗɗo a jogori be kire na? To kire ɗo ɗon haa ɓernde ma, a yahan darngal be ɓernde nde hisaay. To a yaadi be ɓernde nde hisaay bo a hisataa. Nonnon ɓernde nde sey nde sene haa zina be liwat fuu, sey nde sene haa mum. Ko moye kanyum andi hoore mum. Nonnon sey nde sene haa nganyaandi. Goɗɗo wi'a na zina ka na ɓernde on senete. Kay, na ɓernde on artata numa. Ɓernde on artata numa, nden ɓii Aadama lutta huugo. Kanjum waɗi sey a sena nde haa a acca numugo ɗum ma sakko a huwa ɗum. Nonnon nganyaandi, a wanyanay ɓii Aadama na? A wanyanay mo huunde na? En andi nganyaandi ɗum, kanjum ɓe mbi ɗum woodi adilaaku. Haa gedde pat walaa ko mari adilaaku bana nganyaandi. Ngam nganyaandi torran jawmu nganyaandi iga ganyanaaɗo ka anndaa. Kanyum anndaa sam. A yiɗaa wayne heɓa moota, goɗɗo alaji wayne saahi mo moota a yiɗaa. Nde a yi'i ɗum ni sey ɓernde ma ummi tan. Ɓernde ma ummi metti. Kanko o ɗo seyi, o anndaa ma, o anndaa ɓernde ma ɗo metti. An bo ɓernde metti, tension wa'iti, do'i ma a maayi. A yi'ay nganyaandi ka woodi adilaaku na? Hiiti ma. Kanko o anndaa sam. To, ni nganyaandi wa'i. Wayne ɓorni limse booɗɗe, a laari julde ɗo wara. Wayne ɗo, haa julde ɗo o ɓorni limse booɗɗe masin, monni ma, ɓernde ma metti. To hakkilay tension go wa'ita a do'o. Kanko o anndaa. Kanko ka o anndaa, o ɗo yi'a o heɓi mo'ere Allah, o ɗo yetta. Nden nganyaandiijo bo, ko sendiri mo be gedde luttuɗe, kanko Allah on o haɓata. Allah hokka jiyaangel mum huunde, nden no yaake maako wa'i, bana wiigo yo, Allah am, ko a waɗi ɗo na yahay. Ko a waɗi ɗo yahay. Noy noy a hokkirta wayne bo huunde ni? Waato o ɗo fela Jawmiraawo. Ni nganyaandiijo wa'i. Kala mo andi nganyaandi ɗum ɗon haa ɓernde mum pat, ɗo on o wi'ata Allah. Allah, ko waɗi a waɗani wayne ɗo ni? Na mi yiɗaa ɗum. Mi yiɗaa a hokki wayne ni ɗo. Waato o ɗo fela Jawmiraawo haa dow ko waɗani takle mum. To kadi nganyaandi wooɗay. Ɓii Aadamaajo, to o ɗo maata nganyaandi haa ɓernde maako, o haɓda no o watta pat o itta ɗum. Huunde pat ɓii Aadama ekkititto waawa. Nonnon juro, manti, mawnitaare. Goɗɗo ɗon mawniti, yi'a bana mum walaa. To non man ɗon haa ɓernde ma, senu ɗum iga haa duniya ɗo, ta yaadu be man haa laahira. To a yaadi, a hisataa. Mawnitaare ɗo, ɗum salaago goonga be yawugo takle Allah. Ta jaɓu ɗum wona haa ɓernde ma. To ɗum ɗon haa ɓernde ma, to a yaadi be man haa darngal ɗo, a hisataa. Haytaare, mantito, yi'a bana mum walaa. Kanjum ɗo to ɗon haa ɓernde ma, senu ɗum iga haa duniya ɗo. To a ƴaɓɓiti be man duniya ɗo, a eggi dow man, a hettiri nder leddi ɗo, to a yaadi be man a hisataa. Nonnon fewre, ko woni fewre ɗo, wi'ugo huunde no nde woniray. Huunde no woni feere, an bo no a wi'ata feere. Kanjum woni fewre. To kanjum ɗo, to ɗum ɗon haa ma, ittu ɗum law iga haa duniya ɗo. Ta yaadu be man haa laahira. A hisataa. Walaa geddal Allah ceniiɗo haaltani tokkitinde kaza bana fewre. Waylun yawma idin lil mukadhibin, waylun yawma idin lil mukadhibin. Allah tokkiti ɗum haa suurawol gootol nde jur. Waato waadiwol yiite woodani fewnooɓe, woodani fewnooɓe banni. Nonnon fudulul kalam walaa haa ɓernde ma ɗo na? Yaago jooɗo to weeti haa be himɓe, yewta fululuuji duya, huɗa himɓe, nyo'a ɓe, e irin ko nandi banni, walaa haa ɓernde ma na? To a andi irin man ɗon, habdu senu ɓernde man haa man, ta yaadu be man laahira. Nonnon ɗawre, ɗawre ɗo fuu haa ɓernde on wonata, nden goɗɗo lutta nangtugo terɗe mum hokkata. Jonta an ɗo, kala deydey huunde nde a mari pat, a ɗo yi'a a ɗo mardi nde be deerɗa'en julɓe na? To goɗɗo mari haaje a hokkan ɗum na? Ko a ɗo fiɓi ɗum kanjum ka je ma tan, ko hoore ma ma a waɗanta? To habdu heftu ɗo bo, ɗawre ɗon haa ɓernde ma ɗo na? Ko ɗawre walaa? Ɗawre ɗo wooɗay. Ɗawre ɗo wooɗay. Jawmiraawo ceniiɗo o wi o heddata be goɗɗo ɗawɗo haa aljanna Firdausi. Don holli ma ɗawɗo nastata aljanna Firdausi. E nonnon haa fahin deerɗiraaɓe, jance walaa haa nder ɓernde ma ɗo na? Jancugo ɓii Aadama walaa na? To ɗon senu ɗum law iga a maayay. Nyoore walaa haa nder ɓernde ma ɗo na? A nyo'ata himɓe na? Nyoore ɗo, na ɗum wi'ango goɗɗo huunde nde walaa haa maako de, wi'go ko woni haa maako, amma to ndaa mo jooɗi bo a wi'ata, ɗo tan woni nyoore. Ɗum ɗon kam, ɗum ɗon. Jonta bana min ɗo na mi ɓaleejo, to mi sotti haa ɗo ni a wi'a ira ɓaleeri nyebbam nyebbe, a wi'a banni. Ɗo ni mi ɓaleejo fakat, a wi mi ɓaleejo man, na walaa ko a fewani yam haa ton, amma ɗum nyoore. Ko waɗi nga a wolwata ɗum gite am? Maa bo goɗɗo dammuɗo, a wi wayne gajereyel ɗo. To alhaal bo to o ɗo jooɗi a wi'ata non. Maa bo o doogo, nden a wi wayne doogo ɗo. To, irin kuuje ɗe on woni nyoore. Huunde man nde ɗon haa goɗɗo man, amma gite maako ka a wolwata nde. Sey to o walaa ɗon, ɗo woni nyoore. Na a fewana mo ko walaa haa maako, a wi'ana mo. Ɗo kam haala man feere, kanjum bo fewre wi'ete. Ɗo ka a fewani mo on, faqad buhtahu, ɗo ka a fewani mo. Amma ko won haa maako ɗo ni on a wi'ata, bana goɗɗo ɗon wolwan masin, a wi'a wayne bollollo ɗo. To irin banni. To amma won ko moodiɓɓe ittitini haa nder nyoore man ɗo, kuuje goɗɗe ɗon ittitinaaɗe. Aywa, na'am, wakkati walaa haa en limta ɗe fuu, ƴamte moodiɓɓe. On ƴamta moodiɓɓe haa nder nyoore kam, kuuje ɗon ɗeyeje ittitinaaɗe waɗan bana kuuje jeego ni. Nonnon hande baadi, baadi walaa haa ɓernde ma na, kanjum bo ɗum sankiti masin. Sakko ma hakkunde sukaaɓe be maygida. Jonta suka gooto yaha fe'a luttuɓe haa maygida. Ɗum walaa haa ɓernde ma na? Waadoowo ɗum goɗɗo on sharruujo masin, goɗɗo on sharruujo. Woodi qissa feere ɗon ɓe mbi'anno, waato goɗɗo waɗi, goɗɗo ɗo te'i debbo, nden debbo man yahi ƴami goɗɗo waɗoowo kuujeeji jooɗooje, hokka mo haa o wara o waɗana goriiko yiɗa mo. Nden on man wi mo, "Yahu a laɓa gaasa wakkude maako ɗo a wadda." To, oo ɗo baadoowo go, o andi qissa man, o andi ndaa ko debbo wiidi be oya. Sey o doggi, o wari haa gorko debbo go. O wi, "Debbo ma mbarete, debbo ma yiɗi mbargo ma. To a yeddi bo, waalu a faaki kino a waɗa bana a ɗaani, a yi'an o wari be beloyi haa o hirse." Sey o waali tan o faaki kini, debbo heɓi occasion no warata laɓira wakkude maako yarana buudeejo. Nde wari be beloy ni o nangi ɗum jungo tap, o hoosi ki o mbari ɗum tan. Haɓre ummi hakkunde leƴƴi man ɗiɗi, lenyol gorko be lenyol debbo, duuɓi. Dalila ɗume? Dalila nammam, goɗɗo waadoowo, waadindiroowo himɓe. To goɗɗo waadoowo wonnan société. To a yi huunde ɗo je dagante a waada, sey to a yi ko torrata ummaatoore. Ko torrata ummaatoore. Ɗo kam a yahan a yecca. Bana masalan, a yi himɓe halluɓe, ɓe ngari, ɓe kippoto. Ɗo a yahan a yecca hukuma, a yahan a yecca ardiiɓe. a yahan a yecca. Ɗo ka dagiiɗum. Ɗo na baadi wi'ete kanjum kam. To amma goɗɗo on a waɗa a joma, a tufa, a waɗa ni, a waɗa ni ngam a luura mo be mai gida maako. Ɗum ɗo ɗo ɗum wooɗay. To a yaadi be man haa laahira a hisata. Derɗiraaɓe, nder ko nyorwinta ɓernde goɗɗo yaadata laahira hisata, majjere. Goɗɗo anndaa no juulirta, anndaa no suumorto, anndaa no zakkirta, anndaa no hijjirta, nden o ɗo waɗa ɗum bo ɗum pat. Na janngugo waɗa moodibbo on mi nufata be majjere ɗo. Kay, janngugo warta moodibbo kam, ɗo ka ɗum fardu kifaya, wajibay. Amma anndugo fardu ayni ɗo ka doole, kanjum kam. To a anndaa ɗum kanjum bo ɓernde ma ɗon nyorwi. Yawu law, ngam to a rewiri Allah be majjere o jaɓata. Nonno jamba, jamba wala haa ɓernde ma ɗo na, wala mo a meeɗi jambugo na? Numu boɗɗum, ko moye kanyum ɓuri anndugo hoore mum. Wala mo a jambi na? To woodi mo a jambi, deerɗam, bi munasabati shahri Ramadan ɗo, yahu ƴamu mo yaafuye. Ya wi mo o yaafe. Kanko bo nde a hirriti a yehi a tori mo ka o yaafe man. A heɓa ni ta a yotto dow laahira be jamba, kuukoy, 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 a jambin himɓe kam. To a yaadi be man bo a hisata. Ngam nyande man ɓe njaafataa ma. Nyande darngal ka ɓe njaafataa ma. E nonnon, haa fahin yiɗugo suunooji, yiɗugo suunooji kuuje duniya. Nonnon, ɗum wala haa ɓernde ma na? To ɗum ɗon, senu nde. Luutugo umroore Allah. A luutay ko Allah umri na? A huway ko Allah haɗi na? To ɗum pat a waɗino, yawu law senu ɓernde man. E shaytanu umrataa ma kuuje a waɗa na? To shaytanu ɗo umre kuuje a waɗa, yawu law senu ɓernde ma haa man. Nonnon a nyaamay riba na? Ragare duniya wi'anooma mo nyaamay riba bo, sollaare riba kam meeman ɗum. Kala mo tefay huwiri be riba fuu, sollaare riba meeman mo. Jonta goɗɗo marɗo njawdi, o milliardaire, a tawa o ɗo huura be riba. Accu haala talaka kam. Accu haala talaka. Tefu deerɗam, laaru haa kuudal ma be himɓe riba wala nder man na? To riba ɗon, yawu law accu. Riba ɗo, ɗum wooɗay. No foondirante ma riba haa a faama. Waato pamarum riba on, hande bana to ɓii Aadama hawri be daada mum, bana to njeenidi be daada mum. Riba ɓuri saatugo diininta jeenanɗe 30 e gelle. Waato riba ɗum wooɗay. Riba ɗum wooɗay. Wala mo anndaa riba haa mon. Intérêt on mbi'ata ɗum. To, wala mo ɗo huwa kuugal ngam himɓe nana na? O waɗa huunde ngam himɓe nana ko bo ngam himɓe ngi'a. O hokkan goɗɗo huunde sey nder himɓe, o itta o hokka ɗum. To o ɗo hokka ma o ɗo laara ni ɓe ɗon ngi'a mo na ko ɓe ngi'ay. To hakkilay, to ɓe ngi'ay ɗo, o sabbitinan junngo man, o yottinta. Sey ko o heri ndo ko noy, himɓe ndaara. To ɗon laara ɗo, sey o hokka. O wonni mbarjaari maako. O timmini ɗum pat iga haa duniya ɗo. Wala geɗal. Nyukkino a hokka. To laati ɗum farilla, bana zakka, ɗo ka hokku, ɗo wangi. Amma to laati ɗum sadaka ma, bana sadakaaji baɗeteeɗi haa lewru Ramadan ɗo, be haa tana Ramadan fuu, nyukkino a hokka. An be talakaajo tan, talakaajo ɗo on ngi'ata ɗo, kanko fuu o woodi ko ɓe mbi'ata mutumci na ɗume, mi anndaa no ɓe mbi'ata, o woodi kanko fuu neɗɗaaku maako je o ɓii Aadama, o yiɗaa mbustu, be o talaka ɗo fuu. To a ɗo hokka mo haa gite yimɓe ɗo, o yiɗaa. O yiɗaa. O yiɗaa yimɓe ngi'a mo, o ɗo turi ni, junngo maako ɗo saɓɓi haa les, junngo ma ɗon haa dow ɗo. Talaka fuu yiɗaa banni, kanko fuu o yiɗi neɗɗaaku maako. O ɓii Aadama tedduɗo. Allah wi, "Walaqad karramna bani Adam." Kanjum on suuru mo, hokku mo on ɗiɗo. Ma bo yerɓan mo haa Orange Money le. A yerɓana mo to a be lamba maako, a anndi o ɗo mari. Ma bo nelu goɗɗo mo a hooli, amma haa nelugo ɗo kam mi ɗo yecca on. Waato min kam ɓe ɗo ngullito haa am ɗuuɗi masin. Waato ɓe ɗo ngullito ɗuuɗi. Ko hokkata man yottodottaako, ko bo yottataako sam. Sey on annda moyjo on on neli. Ɗo mi yecci yimɓe marɓe baawɗe hokkooɓe. Annde ɓe on nelata. Ɗon je yottataako, ɗon bo je yottan amma yottiditta. Ɗon bo je ɓe ustata fuu, je ɓe ustata haa enveloppe. Masalan, to a waɗi enveloppeji 10, nda yaran wayne ɗo, yaran wayne ɗo, yaran wayne ɗo, a hokki goɗɗo gooto ni, O wara o maɓɓita enveloppe pat, o itta 10 000, o maɓɓita ngol bo, o itta 10 000, ngol bo 10 000. To enveloppe man won ko windino dow ton ma, o sanja, o waɗa enveloppe maako feere, o yaara. To himɓe bo, goɗɗo feere wi'ino yam, la'alla e goo ma o ɗon haa juulurde ɗo, o ɗon nana mi. Nde min cinki irin man, o wi onon hokketeeɓe on waɗi ɗum waɗata non. Mi wi mo noy noy? O wi goɗɗo to wari, min neldi on huunde, on keɓi nde, on ngara on mbi'a, "Alaji, mo'ere yotti, mi yetti," ni tan on ndilla. Mo'ere yotti kam, mi andi noy na, mi andi noy o yaari na? O wi to a wari yeccam, a wi'a wayne yaarani yam huunde ni je a neldi yam ɗo. Ɗo to nde ciki mi andi, to nde cikay bo mi teftan mo. Amma moy fu to wari, "Mo'ere yotti, mi yetti." O ni tan haala jinni ɗo na min andata ɓe ɗo jambo. To, ɗo waɗa butu meere, min hokkooɓe man ngewti yam ɗuɗɗum masin. Hokkooɓe man ni je ɓe ɗelliti kamɓe be ko'e maɓɓe, ndaa ko ɓe ɓe nelata ɗo waɗa. Ndaa ko ɓe ɓe nelata ɗo waɗa. Goɗɗo feere be dartaare, o yewti yam, o wi nde o neli goɗɗo yahi ta'i kuuje man, yahi ta'i ɗum usti, haa feere bo yaaray. Nde ɗum wangi mawri man, o jo'ini o man, o wi kadi wayne am, ko waɗi a waɗi kaza ni? O wi kay Alaji, min fu na mi talaka na? Min fu na mi talaka? O ɗo on hujja maako, kanjum waɗi o nyaami ɗum. To ma'a bo o hokkaama kanko fu je maako. Nonnon derɗiraaɓe, walaa hande mo ɗo yara giya haa nder société men na? To woodi yaroowo giya, o habdata o yaada be man haa laahira. Ngam to o yari giya ɗo, yaake o ɗo wuyki ɗo, julde maako jaɓataake. Nonnon, uquuqul walidayn, walaa mo luutani saaro mum na? Walaa mo yawi saaro mum na? Walaa mo saɓɓititto saaro mum na? Walaa mo ɓurni debbo mum haa dow saaro mum na? Walaa mo ɓurni soobaajo mum haa dow saaro mum na? Walaa mo saaro mum nelata ko torata huunde waɗay na? Ɗo pat to goɗɗo andi non man ɗon haa mum ni, o yaawa law iga haa duniya ɗo, o yaafotira be saaro maako man, o heɓa o yaha laahira bi qalbin salim. Walaa mo wanyi ɓii Aadama meere na? Ngayngu meere ni o wanyi mo on man toonyay mo sam. To a andi non ɗon, senu ɓernde ma haa man. Walaa mo ɗo yi'a ɓuran himɓe na? Walaa mo ɗo laara kuuje ɗe Allah harmini na? Walaa mo nyaamata jawle yimɓe be fewre na? Ko bo nyaamira ɗe be diina? Nyaamirgo njawdi be diina no wa'i? Goɗɗo hoosa limse gaareeji ɗi moodiɓɓe saalihi'en ɓornoto, o ɓorno. O waɗani onon ka hay'a maako pat bana saalihi'en. O wara o jooɗo, waato himɓe ngaddana mo dokke. Ɗo o nyaamri njawdi be diina. Himɓe ɗon mbonna faamu man, ɓe mbi'a nyaamrugo be diina ka a jangina himɓe ɓe njoɓe. Janginugo himɓe yoɓa ɗum na ɗum nyaamrugo be diina. Dagi ɗum goɗɗo janginan ɓikkoy Alqur'an, ɓe ngeena mo, walaa ko waɗata. Nyaamrugo be diina ka o wangina saalihaaku nga o looho himɓe. O wangina saalihaaku haa ɓandu maako, ko haa koltule maako, ko haa gikkuuji maako, nga o heɓa o looho himɓe ngaddana mo dokke. To irin ɗo on nyaamrugo be diina. To woodi mo andi o ɗo waɗa non, o yaawa law o sendira be man, ta o yottodo laahira be ɓernde nyorownde. To won mo juulata, sey lewru Ramadan tan o juulata, ko bo o ɗo juula amma o warata juulurde sey lewru Ramadan, o habda o sendira be man iga haa ɗo, ta o yaada be man laahira. Walaa mo haɗi zakka na, o ittata zakka. To woodi o yaawa law o tuuba o ittata, o yaada be laahira dow o ittata zakka. E nonnon, walaa mo suumataako Ramadan na? To woodi mo andi o suumataako, o yaawa law o tuuba, o suumo Ramadan maako. Walaa mo mari njawdi o yahay o hijji na? To woodi mo andi non, o yaawa law, ngam wi'aama goɗɗo to o mari njawdi o hijjay, to o yiɗi o mayra Yahuda, to o yiɗi o mayra Nasara, amma o mayrata dow o julɗo kam. O ɗo mari njawdi, amma o hijjay. O woodi baawɗe yaago hijja, o hijjay. E nonnon, derɗiraaɓe, en ɗon limta kuuje ɗe nyorwinta ɓernde on. Ɓii Aadama habda itta ɗe haa ɓernde mum hidde ko yotto laahira ɗo. Kadi walaa mo ɗo tefa ngerda takle na, o huwa huunde fuu heɓa wayne yerdo mo. Heɓa wayne yerdo mo. Na ngam Allah yerdo mo, ngam takle Allah ngerdo mo. To woodi mo ɗo waɗa non, o yaawa law o sendira be man. Walaa ciiroowo na, goɗɗo mo siirata. Waato kanko bo o siiran himɓe on. Siiri ɗo naa ɗum huunde sey to hoosi, fiɓi, yahi jomi, ɓili ko iri. Kay, be do'a fuu goɗɗo siiran. A meeɗay ɓaŋtugo juuɗe ma, toro Allah waɗu wayne ni na, huunde hallunde. To, irin ɗo woni siiri. Ciiroowo goɗɗo bustiiɗo bana mum. Bako o maaya, o wolwan pat, pat o yeccan ko o waɗi. O yecco kanko dilliri wayne, kanko talkiɗini wayne, kanko jiiji wayne, kanko sendiri wayne be wayne, pat o limtan. Nden o wooka, o wi'a yiite ɗo wula mo. Useni ɓe ngadda ventilateur, ɓe mbaɗa climatisé iga haa duniya ɗo. To kadi goɗɗo to o anndi o siiran, o yaawa law o sendira be siiri. Siiri ɗum keeferaaku. Allah ceniiɗo wi: "Wa ma kafara Sulaymanu walakinna shayatina kafaru." Annabi Suleyman hefnitaaki, shayɗanuuji on kefniti. Ko waɗi? Ngam yu'allimuna annasa sihr. Ɗi ɗo anndina himɓe siiri. Ase janngugo siiri tan ma ɗum keeferaaku, sakko siirugo man. To siiri wooɗaay. Ɓe mbi'ata goɗɗo to o fuɗɗi siirugo, nyande o feni ɗo, nangata. O loro janngo man o waɗa, nangata. O loro o waɗa, o ɗo hayɗina. Kadi Bubel on mi janngi dow wayne ni, haa jonta o maayay. Jaynganu on mi janngani mo dey, walaa ko waɗi mo. Mi janngani mo tabbat. Goɗɗo feere wi'no yam, mi ƴami mo. Waato mi ɗo yecca on ɗum ngam hulnaago maajum. Mi ƴami mo, use min kofnindiri, mi ƴami mo toy wayne, sey o diwtori ni, o wi'a, "A nanay mi siiri mo na?" Mi wi mo mi nanay. O wi mi siiri mo ay. Na liman Jamaluma on hokki yam tabbat je be baatal ɗo on mi yahi waɗani mo. Ɗo waali, nyawi ɗo waali, maayan ummata. Kanko o lora o fuɗɗita ka fahin. Ase a nanay? Mi wi'a mo mi nanay. O wi'a mi siiri mo. Banni man, oya man bana o wi ummata man, ummay man maayi. Jurumɗum. Mi warti mi ɗon haa Ngawndere ɗo on, mi nani oya man bo maayi. Mi wi to, irin ko ɓe mbi'anno go ka hannde ka haala ɗon laahira. Kanko bo o maayi, o tawtoy oya man. To, kadi goɗɗo on ni siiri on haa yotta o wi'a min on siiri wayne, min on siiri wayne. Mi nani be nofru am goɗɗo bo wi, o wi mi laafirta ɗum haa hoore am. O wi o siira goɗɗo o mbara, nden ɓe mbi'a na wayne on siiri mo. Ɗo on ɗo naawa mo. O wi kanko on ɗo siira mbara, nden ɓe wi'a wayne on siiri, kanjum ɗo on ɗo naawa mo. To, ɗo mi nani be nofru am, nda goɗɗo man jooɗi, o ɗo wolwa, mi ɗo laara mo, mi ɗo nana ko o wi'ata. To kadi irin ɗum ɗo, derɗiraaɓe, ɗum hulni. Ɗo ni goɗɗo tiitordo laahira be man, irin kuuje banni. Waato to goɗɗo yahi o hisata. Ngam aaya wi en, "Illa man atallaha bi qalbin salim." Sey mo wari haa yeeso Allah be ɓernde hisnde. To kadi kanjum goɗɗo habda o daayto irin ko nyorwinta ɓernde nde fuu. Useni walaa mo nyaami jawle atiime'en na? Baaba maayi acci ɓikkoy be jawle, kanko bo o hamma, kanko on halfata, maa bo o bappaanyo, maa bo o kaw, o ɓofti ɗum pat bako ɓe mawna ɓe tawi walaa. Walaa mo waɗi non na? Deerɗam, to a anndi a waɗi non, useni yaawu, ɗaɓɓitu ɓe haa ɓe ngoni pat, tora ɓe, nelu himɓe haa maɓɓe, woyan ɓe, talla haa leddi, ɓe njaafe. A heɓa a sendira be man iga haa duniya ɗo. Ngam haala jawle atiime'en ɗo ɗum hoyay. Allah ceniiɗo wi, nyaamooɓe jawle atiime'en ɓe ɗo nyaama yiite haa deeɗi maɓɓe. Banni wari haa nassi Alqur'an. Ɗum walaa ta'wil feere, ɗum banguɗum. To kadi to woodi mo anndi, o ɗo halfi njawdi atiimeejo, o habda o wo'ina ndi, o yaara ndi yeeso, bako ɓinngel mawna ni tawa njawdi waɗi, o hokkita ɗum, o heɓra ɗum aljanna. Nonnon, walaa mo seedoto fewre na? O yaha tribunal ko haa babal gongal feere, o seedano goɗɗo dow bo o anndi ɗum fewre. Walaa mo ɗo waɗa non na? To woodi, useni o yaawa law, o sendira be man, iga yonki maako sendiray be ɓanndu. Walaa mo fiyata caaca na? Ko caaca pucci, ko caaca ɗume ɗume, waato ko nandi be man. En anndi innde caacaaji man fuu ɗo sanje, heɓa dago, amma dagataako. Walaa mo wujjata na? Huunde goɗɗo sigi ni o wujja. To pat to goɗɗo anndi o ɗo waɗa ɗum ɗo, o yaawa law o sendira be man. Walaa mo hunoto dow fewre na? O anndi o fewan nden o huno. To woodi mo ɗo anndi ɗo waɗa non, useni o yaawa law o sendira be man. Walaa mo gooŋɗini buudeejo na? O yahan haa buudeejo, o ƴama ɗum, heftana mo ko wirni, yi'ana mo ko Allah waɗata haa takle mum haa o luuta. Walaa irin maako na? To woodi, deerɗam, yaawu law a sendira be man. Teema je ko saali ɗo ka pat, himɓe man en mbi'an ɓe ɗo mari hakkiilo seɗɗa, amma yahowo haa buudeejo ko hakkiilo walaa. Kanko hakkiilo walaa sam. Noy noy Allah on ɗo waɗa huunde? Allah kanko tagi takle ɗe, kanko hoddirta ko ɗume dow maaje, kanko on ɗo waɗa ko o yiɗi, yaf'alu Llahu ma yasha'u. Nden ɓii Aadama wi'a hisnete ko Allah waɗata man, hakkiilo ma nanga. O wi'a o hokkete ko Allah hokkay ma, ko o haɗete ko Allah haɗay ma. Na ɗo, o kam walaa hakkiilo. A yaha haa goɗɗo ni bana ma tagdi Allah on, a wi'a ndi haɗane Allah, ta Allah waɗa ni. Ɗo na ɗum soynde hakkiilo man daayi masin. Waato goɗɗo yahoowo haa buudeejo. Walaa mo ɗo buuda man ka na? Kanko kam o waɗan kawsaji dahika ra'aya bayada dariqi maridi ila akhiri. Maa bo o woodi laawol buude maako gonngol feere, Allahu Muhammadu Jibrilu. Maa bo yu'adhibu man yasha'u wa yarhamu man yasha. Maa bo o firnan colli, maa o rufan jeke, irin maɓɓe walaa na? Useni mon, to ni on anndi on ɗon mbaɗa kuuje ɗe, wiigo laara ɗo, yecca goɗɗo ko wirni ɗo, njaawe law tuube. Mi enɗi on on, mi wi'i on banni ɗo, mi enɗi on on, yiigo yangada ko tiiti on, to on maayri be man. Useni njaafe, mi enɗi on, onon bo enɗe ko'e mon, Allah enɗu on, on keɓa on cendira be man. Waato kala mo ɗo waɗa ɗum haa o maayi fuu, o annda o hisata. Ngam o hawtani Allah, Allah on tan anndi gaybu. Allah on tan anndi gaybu. O wi gaybu maako ɗo walaa mo o ɗellititta haa dow mum. Sinaa to o yiɗi yerɓugo gaybu man haa dow wahayu maako haa nelaaɗo, o waɗa malaa'ika'en ngadda. Waato gaybu ɗo sey Allah anndi, sey Allah on anndi. Oho, woodi kuuje goɗɗe feere ɗon, to Allah lanjini ɓii Aadama waɗa shayɗanuuji ngecca mo o wolwa. Kanko bo o estitoro be man. Woɓɓe feere ɓe ngalaa hakkiilooji go bo njaha o yecca ɗum. Amma o waɗa man non, heɓa ɗum halka mo on. Heɓa ɗum halka mo, kanko bo o hirritaaki. O hirritaaki. Goɗɗo to laati ciiroowo be laaroowo ɗo pat, to o faɓɓidi be man, yaha warta ko o wi pat nonnon. Ko o wi fu waɗa banno o yiɗi man. Waato warti goɗɗo yiite jonta ka ɗume kadi? Kanjum ɓe mbi'ata goɗɗo ciiroowo, to o fuɗɗi siirugo hannde jaɓataake, janngo jaɓataake, faɓɓi janngo jaɓataake haa nde tati. To meeti ɗo, sey malaa'ika'en hinnaye koosa dossier maako, ndokkita malaa'ika'en yiite. Mbi'a oo ɗo ɗo, min ngi'i o walaa haaje amin minin kam. Ndaa ɗereeji kuuɗe maako, kaɓde be maako tonton. Nyannde man kam ɓe mbi'i ko leddi o nokki, o wi mi siirdi wayne be ɗo, siiri man nangan. Ngam warti o goɗɗo yiite. To kadi siiri ɗum wooɗay, buudeeku ɗo ɗum wooɗay, buudeeku ɗo wooɗay. Deerɗiraaɓe, walaa mo torrata keddu mum na? Keddu maako on ni, o torra ɗum, ndiyam layɓirɗam maako ila nasta saare mum, o ɗo anndi. Yecca mo o faalata, yecca mo o faalata. To irin ko nanndi banni walaa na, maa bo o huɗan keddu maako man. Maa yiɗi haa waɗa huunde haa dow mahol, o haɗa ɗum. Irin ko nanndi banni walaa na? To woodi, useni haɓdu law ittu ɗum, senduru be maajum iga haa duniya ɗo, ta yaadu be man laahira. Walaa mo ɗo torra julɓe Allah na? Walaa mo ɗo huɗa julɓe Allah na? Walaa mo kiilata kiilo hebbinta na? Walaa mo etata hebbinta na? Walaa mo jooti haa dow kanko o yahata jumɓaare na? Walaa mo jooti o yahata julde jama'aare na? Walaa mo ɓe wasata ɗum wasiya o hebbinay na? Walaa na? To ɗon ɓe pat ɓe tuuba on ko en mari haaje. Ɓe pat ɓe tuuba. Walaa hannde goɗɗo mo ɓe kalfitini mo amaana o nyaami na? To ɗum ɗo ɗum pat ɗum ɗon, himɓe man ɓe njaawa law ɓe tuuba iga dabare ɗon, yonki ɗo sendiray be ɓanndu. To amma to yonki ɗo haa sendiri be ɓanndu on, ɓii Aadama wasmiti haa kuuje ɗe pat, to o wi'i haa o hisa, o hisata. Yaake man ɗum saali, ngam huunde pat be wakkati mum. To goɗɗo yotti haa gargara, o yi'i malaa'ika'en maayde tan, ɗon man tan ɗo ni, waato tuubu ka haala mum saali. To o yi'i malaa'ika'en maayde, o yaqiini o maayan ɗo ni, yaake man tuubu saali. To kadi en mbi sey ɓernde hisnde on hisata haa laahira. Nyorownde be kuuje ɗe en limti ɗo ka hisata. E kuuje ɗe woni ko hisnata ɓernde man. To Allah cenɗo muuyi, jango en mbolwan ɗe. Fansurna alal qawmil kafirin. Wallu min haa dow yimɓe heeferɓe. Yani ko o muuyata aljahidina. O en caalino ɗon. En jottino haa wa rahimtukum wa nasartukum alal qawmil kafirin. Mi hinnake on, mi walli on haa dow yimɓe heeferɓe. Alhamdulillah.